Dison hami jongjong sian gokkonmuna dohot joujoumuna. I ma di na marlas ni roha di tingki on hita, di na mangalap pasupasu pahompunami sian bagas ni joro ni Tuhan i. Jadi di siala ni i molo tung songon dia pe nuaeng songon buat ni tangannami manang na ulos sipasahatonnami tu pahompunami, balas ma rohamuna di na manjangkon hami di tingki on nuaeng. Gabe tulang. Jadi alani do dohonon tu hasuhuton bolon amangborunami Mutte nuaeng. Adong do natuatua na mandok, hau ni ara-ara ma inna, tanggo ma pinaiaithon. Sai anggiat dipasupasu Tuhan ma hamuna amangboru nuaeng, ditumpak asi holong na sian Tuhan i. Asa sahat ma hamu antong sarimatua, sahat tu na mangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma antong na boi sipasahatonnami hata sian tulangmuna. Sidok boti hami amangboru, pinasahat ma. Mauliate di hamu tulang. Molo hupaihutihut hami mulai nasogot, tung mansai uli, tung mansai denggan ulaonta mardalan. Ndang alani malonta hulala, alai alani basa ni Tuhan do na tongtong mandongani hita saluhutna. Tarlumobi ma di amangboru dohot namborunami. On ma ari na uli, ari na denggan di haroro ni punguanta, Punguan Toga Purba se-Kota Batam, nang songon i Toga Purba na adong di Batu Aji. Molo sian se-Kota Batam, ala kebetulan berhalangan pengurus, jadi sekalian ma abang pasahathon ninna. Molo pe nang songon i sian Punguan Toga Purba na adong di Batu Aji, adong do dipatupa punguanta tong songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga sian punguanta. Alai molo pe tu hupasahat hami songon bunga ni holongnami tu lae dohot ibotonami na sian punguanta, uli las ma roha ni amangboru dohot namboru. Mauliate ma di Tuhan, martangiang ma hita tu joloan on. Tarlumobi di keluarga ni lae dohot ibotongku, anggiat ma jala tangiang, anggiat keluarga na berbahagia. Jadi songon hata ni situatua ma sidohononnami, dangka ni arirang ma na peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma hot marsigomgoman. Emma tutu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe riris, boru pe torop. Emma tutu. Songon i ma hata sian punguanta, uli las ma roha ni amangboru dohot namboru di na manjangkon punguanta di bagasan tingki on. Mauliate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di Tuhanta pardenggan basa i. Di hamu laengku dohot ibotongku, molo huikuti do ulaon on mulai sian pagi sahat tu borngin on, tung mansai uli do laengku dohot iboto, ito. Marlas ni roha sude hita saluhutna. Jadi na hudok disi lae ba, tu joloan on laengku dohot hamu ito, penggeng saur matua ma hamu tu joloan on. Patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. I ma jo sidohononku tu hamu na laengku. Buat kami, buat bereku yang sekarang jadi raja ya. Begitu juga boru kami yang mendampingi bere kami. Selamat berbahagialah membentuk rumah tangga yang baru. Seperti firman Tuhan itu yang di gereja tadi. Kasih. Tidak bisa hilang kasih itu. Saling mengasihilah supaya panjang umur kita semua, apapun yang kita rencanakan tercapai semuanya. Jadi tu joloan on bere, ba sai anggiat ma hamu di hatop dililiti andormuna. Asa tamba silas ni roha ni bapa dohot uma dohot hamu bere da. Songon i ma sidohononku bere. Dison ro do hami lae ito sian punguanta Pomparan Ompu Tanang na adong di Kota Batam. Molo tung holan hami pe nuaeng mewakili, angka halangan na uli do sude ito. Lae, sisada tangiang do hami, sisada las ni roha do hita saluhutna pomparan ni Ompu Tanang na adong di Kota Batam on. Jadi tu laenami, ibotonami, penggeng saur matua ma hamu lae ito, patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Untuk bere kami, selamat menempuh hidup baru. Inilah kumpulan kita, Pomparan Ompu Tanang yang ada di Batam. Sebagian tadi udah pada pulang, ada yang acara Natal dan acara yang lain. Semua bersukacita, Pomparan Ompu Tanang merayakan hari jadimu, Bere, ya. Jadi, mudah-mudahan keluarga yang berbahagia ke depan. I ma sahat ni hata nami. Gabe ma di hamu tulang nami. Dison jongjong do hami hulahulamuna di pardongansaripeon ni bere nami on. Jala huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Lae dohot hamu ito, molo pe tu bere nami hupasahat hami, uli las ma roha ni laengku dohot ibotongku. Sai adong ma partingkian na uli haduan dipatupa Debata, boi hami pasahathon tu hamuna. Songon i ma na boi tarpasahat hami tu hamuna lae, anggiat marhite bere nami dohot boru nami di partingkian on, dipasupasu Tuhan ma hamu sahat tu na saur matua. Jadi di bere nami dohot boru nami, nangkaning bagak do hutangi endemi bere dohot ho boru. Jala au pe sai manginongi do rohangku. Panginongina songon on. 2 taon naung salpu, ro do hami tong di gedung on. Pas dison do nuaeng inang udam. Jadi sai ninna rohangku do bere, jala nantulangmu pe didok do tu au, Ompung Tonggi, adong do dibaen ho persiapanmu laho pasahathon hata annon tu berenta pangoli ni si Japar on? Daong, ningku. Alani aha, inna. Alana sada do hami tulang. 2 taon na lewat pe nunga hutangiangkon hami bere nami, i ma anggim. Maranggi do ho molo sian partubu si Repelli, saonnari nunga gabe nasida. I ma alasanku tu nantulangmu. Jadi di siala ni i, ala tangkas do nangkaning hubege, tong do pasupasu hata na hupasahat hami di tingki i, pasahatonku tu ho di bere nami si Japar dohot boru nami, boru Homping. Alana ndang marimbar hamu bere nami. Jadi di siala ni i, tangi ma antong Amanta na martua Debata di tangiang ni hami tulangmuna. Dapot angka na niluluanmu bere, jumpang nang na jinalahanmuna. Molo pe di dia hamu maringanan, lului ma tulangmu, lului ma abungmu da ito da. Jadi adong do hata ni na matua na mandok, marmutik ma inggiringgir, marparbue ma tadatada. Molo pe nunga malo hamu marpingkir, berengku si Japar dohot borungku boru Homping, tong do porlu leanon poda. Emma tutu. Poda do na boi tarpasahat hami tulangmu di ulaon las ni roha di partingkian on. Di siala ni i parjolo ma dohononku tu ho bere Japar, poda na uli sian tulang di tingki parsohotmon. Adong do hata na mandok, barisbaris ni gaja di dolok ni Simbolon. Molo hami tulangmu marga Purba, na burju do hami marsonduk bolon. Emma tutu. Ndang olo hami mallaga, ai ina do sinarihon. Molo pe tarsor hami mallaga, anju ma au boru ni raja bolon. I ma dokkon da bere tu borungkon, asa marsianjuan hamu. Jadi di siala ni i, gabe ma ho bere, rap dohot borungkon. Las tong do tu borungkon pe, tong do poda sipasahatonku. Alana manang na songon dia pe di luat na dao hamu haduan, asa tong dipasupasu Tuhan hamu jala poda i mian di tongatonga ni keluargamu. Dohononmu ma boru tu berengkon alusmu songon on. Tanjung Pinang Pulau Bintan, dao do i di Bariba Tali. Huboto do dagingmu nga marngalutan amang raja doli. Ai nunga loja ho mansari. Sude na sinarisarimi, denggan do i husimpan di Bank Mandiri. Alai molo hurang dope au didok roham disi, denggan-denggan ma au ajari. Ima tutu, ima dokkon tu berengkon da boru da. Asa gabe tanda ho songon nidok ni bapa nangkaning, boru ni raja. Ima paboa na amongmu hami, poda na uli na denggan ima na boi tarpasahat hami. Di siala ni i di berengku dohot di borungku, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Dapot ma di hamu songon hata ni pasupasuan. Asa tangki ma jala walang, galinggang ma jala garege. Tubuan anak ma ho bere dohot ho boru, angka partahi jala ulubalang. Tubuan boru angka parmas jala parhepeng. Ima tutu. Ima tangiang pangidoannami. Asi ma roha ni Tuhan, disahaphon ma i di tongatonga ni keluargamuna.